Maluk telespetadores GMN TV no Rádiu Nasionál FM 101.1 megahertz. Hamutuk fali ho ha'u, imi-nia belun, Padre Mariano Quintão do Rego, iha programa Haburas Vida Espirituál, ba epizódiu 568 nian. Ho tema ba domingu haat tempu Páskua ninian, Ha'u mak Bibi-atan Loloos. Ha'u hakarak fahe ba imi pontu reflesaun sira tuir testu ba domingu dahaat tempu Páskua ninian. Primeiru, Jesus mak Bibi-atan loloos. Iha Maromak nia oin, sé mak hatene karik Maromak, nia hatene Aman Maromak. Iha segundu pontu, Jesus mak fatuk ne'ebé badaen sira hewai nakfilak ba fatuk inan. Haree ba iha krús, ita hanoin fila fali ba Jesus ninia soberania ka podér, nia mate iha krús, no hodi iha krús ema hotu lori ba dalan moris ninian. Maluk telespetadores GMN TV no Rádiu Nasionál FM 101.1 megahertz. Ita sente katak tempu Páskua tempu la'o liu de'it. Maibé ohin ita selebra Jesus Bom Pastór, ka Jesus Bibi-atan Didi'ak. Iha parte seluk, husi reflesaun ne'e mak liuhosi Jesus, ema maksalak bele koko no hatene Maromak nia misaun loloos. Mundu la hatene Maromak tanba la hatene ita-Na'i Jesus Kristu. Ema ida sei la liu husi nia, se karik hatene Aman Maromak. Tan ne'e, Jesus revela nia an atu ita hatene loloos Maromak hadomi mundu, to'o fó nia Oan ba mate tan ita ema nia sala. Ho nune'e, misaun importante liu atu ita prepara iha tempu Páskua ne'e, liuliu iha domingu ida-ne'e, mak hamoos ita laran hodi hein no simu Espíritu Santu, atu hafoun ita fuan laran, hodi kontinua misaun ne'ebé Jesus rai hela ba ita. Ita hotu iha misaun, tuir ida-ida nia tarefas de vida. Oinsá atu sai bibi-atan di'ak, tuir knaar ne'ebé ita iha, la haree ba ó matenek e beik. La haree ba ó boot e ó ki'ik, ka ó riku e kiak. Ita hotu Maromak oan. Bainhira ó hatene sai profeta ba ema seluk, ó koñese Jesus. Katak ó bele haklaken no fó testemuña ba ema seluk katak Jesus moris hi'as iha ó. Bainhira ó hatene sai ukun-na'in ida ne'ebé hatene hamta'uk Na'i Maromak hodi ukun loloos, ó hatene Jesus. Tan ne'e, buka nafatin hatene ukun ita-nia an didi'ak, no hodi ukun ema seluk, tuir tarefas ne'ebé ita iha. Bainhira ó hatene ó an hanesan ema maksalak hodi buka santidade ka vida santu iha ó-nia moris loron-loron, ó hatene Jesus. Tan ne'e, maluk telespetadores Televizaun GMN TV no Rádiu Nasionál FM 101.1 megahertz. Husi mensajen sira-ne'e hotu, hakarak lori ita koñese ita-nia an, koñese ita-nia identidade, hatene ita-nia responsabilidade, oinsá atu sai bibi-atan. Jesus hatudu nia an, fó ezemplu ba ita, atu ita halo tuir. Maske ida-ne'e todan, maibé beibeik no neineik, ita sei kontinua nafatin hodi habelar ba maluk seluk, liuliu ba ema hirak ne'ebé la koñese Jesus. Basá ha'u no imi koñese ona Jesus, mai ba ita haklaken ba ema seluk. Amen.